Si le Pathian thangṭhatnak kan run thawk mai ding i, hmaisa bik ah caan ṭha caan sunglawi in santu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thangṭhatnak hla kan sak hlan te ah thlacamnak ka run nei ta ding. Cungnung bik Pathian, kan lungawi, lam in hruai in kilveng i, tuizan caan ah nangmah lo thangṭhat i lehsal dingin kan nunnak lam in hruai, tuah nangmah lo thangṭhatnak kan nei thlang ding. Lam in hruai in kilveng hram aw, kan nunnak kan caan na kut sungah hlan in, in rundamtu Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ding i, nun hruaitu Bawipa timi kha Pathian thangṭhatnak kan hmun cio in nei tlang uh si. On ko, on ko. Khualtlawnnak leiram lungli leng i um, a har nun tawp ni um lo. Thinvansang lungmitthli luang e, Bawipa i hnen lo cun maw? Zunzainak um lo, thleidannak um lo, cung vanram thlen hlan cu e, luatnak um hrim lo kei hrang lei ah. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um hman in daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang thla lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Zumtu ṭhenkhat in Bawi Jesuh ruangah harnak tinkim an tuar. Lungzur in leinun tiang liam e, zumnak lungdun ruangah. Duhdawtu Bawi hrang luangliam nun um lo, dinhmun ah kan um sual maw? Lungthin run rung in ruat law, unau. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um hman in daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang thla lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. San khat nun ruang maw, hmun le ram tin ah vakvai in um kan si. Ruahdan le hringnun lairel bang thleng le lo caan tampi. Thinthannau zetin ni thla kum siar in hnemtu Bawipa i aw ka thei. Dawtu Bawi aw nem kei hrang luatnak. Nun hruaitu Bawipa lawng hi rinsan tlak le ngaihsaktu, nun vansang lam in um hman in daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang thla lo in in hruai thleng ding. Cui hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Nun hruaitu Bawipa lawng. Nun hruaitu Bawipa lawng hi. sang lam in um hman ning, daihnak petu a si. Sunzan um lo ram, van sui khuapi tiang, thlah lo in in hruai thleng ding. Cuih hmun ram nuam ah lungsiatnak mitthli um lo. Tuiṭum kan crusade a zan, zan ruknak tiang caan hmang pehzom thei dingin kan nunnak lam in hruaitu, caan sunglawi tak siang zet in hmantertu, in santu kan biak kan Pa Pathian a si. A hmin thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Amen. Tikcu caan hi a kim ol ngaingai i, a thawk hlanah hi cu zarh khat hi rei zet ding hi bang nain, tu mit vei zet ha mit ka ṭhep man ti i, vun mang bang ding khop in kan tikcu caan hi rak feh rang zet i tuiṭum ah ziang ruangah kan ti a si le, a hrampi cu Pathian in umpi i, Pathian i kilvennak sungah, Pathian i tikcu sungah caan kan hmang a si i ruangah damcak zet in thawng le vang, thu le hla tla hi hnok zet in hi karlak ah hin thleng in um bang sehla, tikcu hman tla hi nuam lo zet ding i rei zet tla kan thei tla cu va si men thei nain, ziang hmuahhmuah hi Pathian i humhimnak le Pathian i bomnak, Pathian lamhruainak a si ti hi tuzan caan khalah kan zate in siar thar sal sehla, cutiin tuiṭum ah Pathian nih thunung a thutak nasa takin kan hnenah, kan lakah a phuansuah awkmi, in sim in theihtermi par hrimhrim khalah siseh, kan zaten tuzan caan ah hin Pathian i ṭhatnak parah lungawinak tla bulpak cio khal i kan rak sim cio ding khal Jesuh Khrih hmin in ka run lo sawm duh hai a si. Tuiṭum crusade rak ngai lak tete ah siseh, tuzan caan ah live in tawkfang na Singapore lam ihsi tla in siseh, cun Kawlram lam, cule USA lam in tla maw, cule atu China Macau lam i um tete tla in maw tiin in rak thlir rak zoh nasa hai i, hinah kanmah kan member fellowship sung lala khalah siseh, thungai thlak tak i Pathian thu rak hiarhal rak ngai tete, a tak rori i rak ngai pawl kan lo hmuh tikah hin a kan tha a tlung i kan di khal a riam ngaingai a si ti kha tuzan caan khalah ka run rel nawn duh bet i, a thu a ngai tuiṭum i hi caan hmannak i hi crusade program i caan a rak hmang rak teltu zate khal siseh, thlarau lam dan ah midang titoihtu, midang cawm theitu dinhmun tiangin Pathian nih mangbangza in lo pawlkom in lo thluasuah fingfing hai hram seh. Amen. Tuzan hi kam hnih khatte na caan neitu ding thawn kan rak hngih aw zo i, kam hnih khatte ka thinlung ah um zet i, tuiṭum tla hi zarh zarh khat sung Pathian thu kan ngai i, tuzan i ra suak tla hi kan ṭhahnem zet i, na piangthar maw, Jesuh Khrih na nei taktak maw timi te hi tuzan kan caan thawk hlan te hin lo suh hai ka duh zet si. Na piangthar ngaingai maw? Ṭongdang kan sim a si le, hrinsalnak na co ngaingai zo maw? Pathian fa na si taktak zo maw? Phundang hri ka von bet a si le, kan sim kan rel rero mi cuih vancung ram ah Paradis i luh theinak ticket na nei taktak zo maw timi te hi tuzan caan ah hin ka run lo sut duh hai a si. Kanmah te kan bulpak nun cio tla kan rak zoh aw ding, kan rak dap aw ding. Mi tampi cu Pathian thu ka ngai rero nain, crusade tla, camping tla ka kai rero nain, ka piangthar thei taktak lo e. Pathian fa ka si ka ti aw thei taktak lo e. Hrinsalnak hi ka co taktak lo e, a ti awtu tla kan um men thei. Ziang ruangah kan ti a si le, ziang ruangah na piangthar thei lo, hrinsal kan si taktak lo a si, a si, tiah tuzan ah ka von rel ding i, ziang ruangah a si pei kan ti a si le, Jesuh Khrih kan zum taktak lo ruangah a si, ti hi tuzan ah ka lo sang duh a si. Pianthar taktak, hrinsalnak co taktak, Pathian fa taktak, nunnak neih taktak na duh a si ahcun Jesuh Khrih zum aw. Cu lawnglawng cu a lamzin cu a si. Jesuh Khrih zum aw. Kan pianthar thei lonak, Pathian fa ka si kan ti awk ngam thei lonak, kan si taktak thei lonak, thih hnu nun ah hnangamnak kan neih thei lonak cu a hrampi cu ziang ruangah kan ti si le, Jesuh Khrih kan zum taktak lo ruangah a si. Tuzan caan ah nan zaten kan zaten kan nunnak zoh sal uh sih. Ka piangthar thei lo e, ti hlah. Jesuh Khrih zum awla, cutin amah nih a lo hringthar ding i, a lo hringsal ding i, a fa na cang ding a si. Abba, ka Pa, tiah na au thei ruangro ding a si. Cuih hrampi cu Jesuh Khrih zum kha a si. Paul le Silas in thawnginn kiltu pa hnen khalah siseh, khai thuanthu kha kan thei ih sermon kha si lo tikah tawite lawng cang ka run, a tawi zong ka run khat ding. Thawnginn kiltu pa in rundamnak, runnak ka ngah theinak dingah ziang so ka tuah ding tiah khukbil in a sut hai ih an lehmi ṭongkam cu ziang si kan ti si le Jesuh Khrih zum kha si an fial. Cutiin a innsang pawl thawn Jesuh Khrih an zum ih lungawinak in an khat ih kha inn ah khan runnak a tak in a thleng a si. Nicodemus hnen khalah siseh, hrinsal sinak ding thu Jesuh Khrih thawn an sui nui aw ih an bia aw ih an hlawm aw ih cuih ṭum khalah Jesuh Khrih rori nih Nicodemus hnen ih a lehmi cu ziang a si? Kumkhua nunnak a neih taktak theinak ding hrangih thil ṭulmi cu ziang a si kan ti a si le Jesuh Khrih zum thotho kha si, Jesuh Khrih khal nih a khih hmuhmi amah zum thotho kha si. Curuangah tuizan caan ah pianthar na duh maw? Pianthar na duh a si le Jesuh Khrih zum aw. Ka piangthar thei lo ti hlah, na zum lo ruangah a si. Zum aw, cutin amah nih a lo hringsal ding, a fa a lo canter ding ih mi piangthar cu kan si mai ding a si ti kha thuhmaihruai ka van rel duh. Laimi hi Pathian thu hi si, tuṭum khalah kan sal kan rel tam, ser awknak a na ih maw? Pathian thu hi kan thei, a theih zawng hi cun kan thei nasa. Ih Pathian thu theih zawng le thil zawng hi cun rundamnak thu le sual thu le thil dang tampi tla cu kanmah tiang hman hin midang simzirh thei dinhmun khi kan si thluh. Ziah tile Sunday school ihsi thawk in kan ṭheh suak lo khal le kan kai suak lo hmanah kai le Pathian thu ngai khawm rero kan si tikah Pathian thu a tlangpi thu kan thei. Vancung ram thu tiang khal siseh, a nom dan ding thu, hell ram harsat dan ding thu tiang kan thei thluh. Asinain Laimi ka ruat rero ih kan tarhnak, kan tannak, kan tarh tahaknak pakhat te cu ziang a si kan ti si le zumnak timi thu ah hin kan tar deuh hin ka thei. Cucu kei kha ka nunnak ah Pathian ih in veitermi thu a si. Zum, Jesuh Khrih zum timi hi kan theih dan ah a theih fangfang hin, aw ka ta, aw ka hrang a si ti vial fang ih kai hon phuan durdo fang men hin Jesuh Khrih zum timi hi kan duh tawk thluh tikah cumi cun kan nunnak ah hin nunnak taktak, fa sinak taktak, hrinsalnak taktak hi in coter ban lo khi a si. Hitin pakhat te ka van rel ding. Sang. Na ril a rawng ding, mi pakhat nih sang a lo pe ding. A lak rori in sang cu a lo pe ding, na la ding. Asinain cuih a lak vialte khi kan thiam. Pathian in tuahsakmi rundamnak hi, hi rundamnak thu hi a rak theih vial, a lak vial tiang kan thiam. A tak ih kan nunnak hrang ih tlingtlak ding rak cohlan hi kan thiam ṭheu lo. Sang pakhat kha na pum puartertu a si theinak ding hrangah, a tak ih na pum a puarnak ding hrangah cun a lak vial lawng si loin a ei taktak khi a ṭul a si. Na von ei na dolh cia ah na hrangah pumpuarnak ah a cang ding ti bangin hi rundamnak khal ih a theih le aw ka ta ti a hmin men in kan co ih kan la nain kan nunnak sungah hin kan tulu taktak lo. Tuan ah hin zumnak timi thu te pahnih te hi malte hinah ka run rel duh ih hi vek fang hi tahṭhimnak ka sal ringring ṭheu. Hihi whiteboard thawn thuzirh kha si lo ruangah maw, ka run, hi pung thawn ka rak timlam ih hihi minung kan nunnak hi a si. Kan nunnak tonak, kan nunnak ih siangpahrang tokham parah hin kanmah si to rengreng minung hi. Kanmah kan to. A himi cing hin Pathian thu thiam, theih, sim, phuan, pek, khawm, thlacam, hlahruai maw, awnmawi tum maw, a theih thluh. Asinain a nunnak ah hi danglamnak ziang si kan ti a si le a nunnak ih uktu le siangpahrang kha amah a si tlat. Hihi zumtu, Laimi mi zumtu te aw mi tampi kan nundan le kan zumdan thawn khal a pehpar ding khawng zet. Asinain Baibal ih in simmi zumtu a timi Jesuh Khrih zum, fapa nei ti, fapa nei, nunnak nei ti Baibal ih in simmi taktak cu ziang vek a si, himi thawn ziang tluk a dang kan ti a si le nunnak ih a tak ih Jesuh Khrih lak luh khi a si. Kan nunnak ih siangpahrang tokham parah kanmah kha to ṭengṭeng loin Jesuh Khrih kha bawi le uktu ding ih cohlan lak. Hitawk ih nunnak sung ih ret kha si, Jesuh Khrih neih, neih, neih tiah a relmi. Mi tampi cu hiti cing hin Jesuh Khrih kan nei, a zumtu ka si, Pathian kan ti aw men, kanmah te kan hringsa lo men ṭheu a si lo. Kan nunnak ih Jesuh Khrih a tak rori ih lak luh, neih, ka Bawipa le i rundamtu, nangmah in uk aw, i hruai aw. Kei cu na sal, na duh vek ih nung ding ka si, ti ih pumhlum a awknak kha a rel lang duhmi, amah kha bawi le rundamtu, uktu ih ret kha a sal duhmi a si. Hi zumtu mi pahnih, zumtu te aw cio cio ih nunnak pahnih a si. Hi pawl cun a tak in nunnak kha an nei si mai. Hiti cing khal in zumtu ka si ti awk kha a theih. Hiti cing hin a theih. Asinain Baibal ih a relmi zum a timi cu nunnak sung ih Jesuh Khrih lak luh taktak le cutin a dungthlun ih amah bangtuk ih amai hrang ih nun kekar, Amah kha nunnak ih uktu le bawi ih lakluh cohlan khi a rak tel cia a si timi te tuzan ah malte himi te ka thinlung ah a vong tang deuh ih malte ka run rel duhmi a si. Tuṭum kan zirnak thawn khal a pehpar aw zet, a dengkhawng aw zet, thil dang kha cu tam tuk ka von rel lo ding. Tuzan kha Siapa ih thaisun sermon dingmi ka von zoh ih, a thupi sungah himi cu vong si ko ding ka ti ih, cuti bangtuk in nunnak ih hi Jesuh Khrih a nei, a cohlang taktak, kan cohlang taktak le cohlang taktak lo, kan zum taktak le zum taktak lo hi Pathian nih a thei tuk. Pathian nih amah zum taktak lotu pawl kha fa a hring sal dah lo. A thei tuk. Nunnak taktak thawn Jesuh Khrih cu kan nunnak kan la lut. Aw, i rundamtu le ka Bawipa kan cohlang taktak, kan zum taktak a si ahcun cumi cun si piantharnak, hrinsalnak timi a tak in kan co ding ih, cuih amah a zum taktaktu pawl hnenah cun Pathian nih thil a pekmi, himi thu hi cu thaisun ah Siapa nih a run rel leh ding ih, Siapa nih thaisun sermon ah tampi a run bet ding ih, cuih pawl hnenah cu a tak rori in hi hrinsalnak, Pathian ih fa, hi cu ka fa a si ti ih hminsinnak tacik a ra thlengmi hi Thlarau Thianghlim a peh thluh awmi kha a si ti kha malte tuzan caan te ah tawite ka run rel duh. Na nunnak ah cuih Pathian ih hrinsalnak a tak rori in na co taktak maw? Co taktak na duh asile, nunnak neih taktak na duh asile, tuzan caan ih ka run thupit duh bikmi cu, nunnak neih taktak na duh asile, kumkhua nunnak cu ka ta, colhnak hmun nuam ah, nompit tuapnak hmun vancung ram hmun nuam ah a tak rori thlen na duh asile, a lamzin cu pakhat lawng a si, Jesuh Khrih zum aw, na nunnak taktak in. Ka men si loin, a lenglam men si loin, na nunnak taktak in Jesuh Khrih nangmah a lo rundamtu le na Bawipa zum in pom in cohlang aw. Cucu a lamzin a si. Cutiin Pathian nih a lo hringsal ding ih a fa ah a lo tuah ding a si ti kha tuizan caan te ah hin ka thinlung ah a ra lang deuh ih, minute malte lai, cucu caan malte ka run fir kha sisehla, kan zate in tu ahcun thlacam tlangnak kha kan nei peh ding ih, tui zarh sung sun zirnak tla cu Pathian zaangfahnak tein tluang takin kan ṭiak kha a si. Tuisun kha nete bik a si ih, thuzir tete khal a thawk in a cem tiang minung tla kan ṭum tuk lo. Kanmah ih ruahnak ah tla cu, hi tlawngkai ni thum hnulam tla cu minung 30, 20 hrawng te an um thei hmang ke maw kan ti lak lai ah kan zum ban lo pi rori in, 60 kiangkap lai tla cu pelh lo tein Pathian thu nan rak ngai ih, hleice zet in kan lungawi ngaingai a si. Pathian lamhruainak a si, Pathian ih umpinak, Pathian ih cangvaihnak hi a tak rori in kan lakah a um ti hi keimah ka bulpak rori khal nih tuiṭum ah hin ka fiang tuk ih thazaang kha ka ngah tuk ih cucu ziangkim ah lungawi thu kan sim ding. Tuizan kan caan a tangmi thaisun, sun sermon siseh, crusade thawn pehpar aw in thaizan singer ih nunnak siseh, speaker pawl nunnak le kan caan boruak ziangtinkim kan hlan ding ih, cu lawng si loin a rak ngaitu pawl nunnak khal siseh, a rak ngai hrih lo pawl khal cuih caan a tangmi sunte khalah an rak ngai ngah venak ding hrangah Pathian in hipkhawmnak ding hrang khal siseh tiin thlacamnak kan nei ding ih, tuzan kanmah bulpak le kan nun hrimhrim khal siseh, tuah phone hmaiah na rak to ih na thinlung na ruahnak taktak khal kha Pathian nih lo kilkhawi sak hram sehla, cutiin tuzan caan ih sermon khal ṭha tak ih na ngai theinak ding hrangah na nunnak ah na feh theihthiam, na feng theinak ding hrangah theihthiamnak le fengnak timi a thupi tuk lawmmam. Tuiṭum khalah non rero mi kha a si, a thupi tuk lawmmam. Kan fiang a si ahcun cumi cun kan nunnak kha a lulu in a rak tuah ṭha aw vivo ding kha si mai. A cu si ruangah kanmah nunnak rori kha kan hlan ding ih lungawi thu kan sim ding. Cutiin hi tawk hmun ihsin a ra suaktu kan zate in awn in thla kan cam ding. Innsang lam ih rak zohtu pawl tla kha remcang cang cu kan umnak hmun te ah hi thlacam caan kha caan rak hmang ve dingah ka run lo sawm hai ih keimah in neta bik amennak kha ka run tuah ding a si. Pathian hmaiah ka kun tlang uhsi. In duhdawttu cungnung kan biak kan Pa, kan Pathian, na min thianghlim sunglawi in thangṭha sin hram seh. Na thunung, na thutak tui zarh zarh khat sung Bawipa, in fahmi, in hlawmmi, kan ruah, kan sal, kan theih sal, Bawipa, kan von ruah sal tikah hin kan lung hi a awi in kan di hi a riam tuk lawmmam a si, Bawipa. Kan phu lo na zaangfahnak, na ṭhatnak a si. Bawipa, nangmah ih kilvennak, umpinak, lamhruainak kan to, kan tong, kan co ih, hinah tual sungah siseh, Bawipa, ramleng lam ih kanmah thawn pehpar ummi sungkhat unau lak khalah siseh tiin, ka Bawipa, nangmah ih humhim kilvennak co in, thih le hlohnak darkhing awn thu ah siseh, damlo besiatnak le kaih le khih thu ah siseh tiin a phunphun, damiah misual suamhmang, a phunphun harsatnak kan ton tuar theimi lak sung ihsin in kilveng ih tui zarh zarh khat sung sun zirnak caan kan neihmi ah siseh, tu zan khawm caan kan program ah siseh, hi Bawipa biakinn ih caan kan hman lai khalah hin a phunphun in cozah lam ih hnaihnawhnak, buaibainak a phunphun tong tuar thei, thil thleng theimi tamzat lak sung ihsin na humhim kilvennak kan co, kan dong, kan lungawi tuk lawmmam. Na thu le na hla tuiṭum ih in sim in fahmi pawl von ruah sal tikah Bawipa a sunglawi tuk lawmmam. Kan hnenah na thu na thlah, na phuang suak aw a si. Bawipa na ṭongkam na aw in theihter a si ti hi Bawipa tuiṭum ah a tak rori in, Bawipa kan hmuh tikah kan lung a awi tuk lawmmam a si. Hleice takin Bawipa tuih caan a tangmi, tuizan kan caan hman lai dingmi siseh, thaisun hinah crusade program in kan caan hman dingmi le thaizan caan hman dingmi ah Thuthang Ṭha phuansuahnak in siseh, Bawipa cutin thlaza camnak in siseh, hlasaknak tete ih nangmah kan lo biak pawikomnak khalah pehzom in in thluasuah in bawm hram awla tuizan caan khalah siseh, online lam ih rak thlirtu le hi hmun ih ra suak khawmtu zate khal hi Bawipa na thu cu thupit hna kan siam ih kan ngai caan khalah kan thinlung kan ruahnak a phun dangdang ih a peng theimi lak sung khal ihsin Bawipa nangmah nih in kilkhawi sak ih tuizan caan rori khalah hin na thu kan ngai tikah theihthiam theinak le feng theinak khal nangmah nih in pek ih kan thinlung sangka khal in on sak ih Thuthang Ṭha phuangtu ih hmurkam ka hrimhrim khal siseh, tuizan caan ah a thar in na ron kau sak ih na thunung na thutak na ron fah le ih a timlammi pawl a relsuahmi thu pawl hmangin kan zate nunah thlarau lam ti le rawl ah khopkham tak ih tuzan caan khal in cawm thar leh sal ding khal na zaangfahnak kan lo dil ngen a si. Bawipa tuih a tangmi kan caan hman ding singer nih tu ah hla tla ron sak lai ding, nangmah thangṭhatnak hla thiang a saknak hrimhrim ah amah khal ron thuam awla Bawipa ron ṭhangphawk awla cutin a hmurkam ka a suakmi a aw za ihsin mipi kan zate nun khalah a thar in tu rori khalah siseh, nangmah nih in tong tham fingfing ih Bawipa thazaang thar, lungawinak, hnangamnak thar khal amah ih nunnak hrimhrim khal ih in thlen ding khal na zaangfahnak kan lo dil ngen ih na kut sungah kan hlan aw a si. Zarh zarh khat sung sun zir caan ni ni ruk sung Bawipa tluang takin lam in hruai, tuzan a zan ruknak tla caan tla lungawi tein in thawhter zomi pawl von zohmi hin Bawipa pehzom in in umpi ding ih kan cangvaihnak kan tuahmi tete na hmin ih Bawipa na Thuthang Ṭha kan phuansuahmi kan cangvaihnak tintian ah nangmah nih in telpi vo ding ih thlaw in suah ding ih nangmah na sunglawi ding a si timi hi Bawipa kan ruahsan, kan lung a awi tuk lawmmam. Cutin tuizan ih kan caan hmanmi kan cangvaihnak ziang ih tintian khal siseh, nangmah ih sunlawinak hrang a si theinak ding hrangah in telpi hram aw, in hruai hram awla, in bawm hram awla, thlaw in suah hram aw tiin kan aunak aw, kan nunnak le kan ziangzongza kan caan a tangmi tla na kut thianghlim sungah Jesuh Khrih hmin in kan lo hlan a si, kan Pa, kan Pathian nung. Amen. Lungawi. Atu ahcun kan caan kan run peh cih ding ih, Pathian thangṭhatnak hla thiang run sak dingah singer Hani kha Jesuh Khrih min ka run sawm. Cumi ṭheh ihsin sermon tu khan caan a run la cih ding a si. Lungawi. Zan ruknak tiang amah thu ngai thei sal ding le amah thangṭhat thei dingin ka nunnak in zuahtu le lam hruaitu Pathian hmin thangṭhat in um ko seh. Kan zapi tein thazaang a tlang dingin ka sak dingmi hla cu Pathian tel lo cun timi hla a si ding. Pathian tel lovin zoso a nung thei ding, amah tel lo cun mi ṭonṭai cak lo kan si. Amah tel lovin zoso in thei ding, leitlun lam tluan ah nun a kim thei lo. Pathian tel lo cun zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cun tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thlen theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hlir a si. Siangpahrang ropi bik Solomon ih fimnak a suahpi a si lo, Bawipa ih pekmi a si. Leitlun nomcennak le sual ih a tluk hnu cun a tong lo nun lungawinak Bawipa hnenah lo cu. Pathian tel lo cun zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cun tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thlen theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hlir a si. Solomon ih temple ropi le maksa kha Bawipa ih sunlawinak ih a suahsan hnu ahcun zianghman lo le hnawmhne men ah a cang ih a sunlawinak cu Bawipa amah a si. Pathian tel lo cun zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cun tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thlen theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hlir a si. Pathian tel lo cun zianghman lo men kan si. Pathian tel lo cun tuah theimi kan nei lo. Tuini kan dinhmun kan thlen theinak khal hi Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hlir a si. Pathian zaangfahnak le duhdawtnak hlir a si. A ngaitu kan zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Caan ṭha dum zet in hmangtertu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Tuizan caan ah ka lungawi zet. Hleice in a hmun ih a ra suaktu siseh, cun caan pe in online lam ih rak thlirtu nan zate tlunah Pathian thluasuah thar in thleng hram seh. Cule Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih kan caan hi hawmhruaitu ih run ti vekin cemcak zut zo khop mai ih theih man hlanah tuizarh a kan crusade tla cu a netnak kan thleng ih zirnak tla cu tuisun ah Pathian lamhruainak in tluangten kan ṭheh ih, ka hlim zet, kei tla ka diriam zet, ṭuanpi run zirhmi rundamnak, sualthu rundamnak thuhla khalah sehla ka nun hi i pam zet ih thazaang ka ngah zet ih lungawinak in ka khat. Cun kan caan hmanmi tete thangṭhatnak hla saknak in siseh, hla hruai tete siseh, cun hleice in sun thuzir zawngah Pathian thangṭhatnak hla thawn in hruai ṭheutu si Hakai khal sehla, hlasak tete pawl tla nungmi cawm zet. Ziangkim kan caan hmanmi hi Pathian Thlarau Thianghlim cangvaihnak a um rori, ziangahtile ka sunglam nun in a thei. Ka nun a lungawi a hlim, a nuam a hna a ngam. Curuangah tuiṭum ah Thuthangṭha ngaitu nan zaten hi nun lungawinak, nun sung hnangamnak, nun hlimnak, ziangvek leitlun ah harsatnak buainak thleng khal sehla, sunglam nun ih ralṭhatnak, Pathian ih zumnak hahdam zet ih ṭhumawknak nun himi hi nan neih ve cio ding kha duhdawtnak thawn ka lo sawm duh ih thazaang ka lo pe duh. Cucu kan thlacamnak tla si. Asile khazat kha sisehla kan caan a sau vivo pang ding ih lungawi thusim ti vek ih ṭong, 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 ṭong le hi sau duh zet ih Baibal Ca Thianghlim siarnak kha tuizan cu sau deuh in ka run siar hmaisa zurzo ta ding ih a hmaisa ah Luk 12 cang 16 ihsin cang 20 tiang ka siar ding ih cumi ṭheh ah Filipi bung 1 cang 21 in cang 24 tiang ka rak siar ding. Luk 12 cang 16nak ihsin ka rak siar thok pei. Cule tahṭhimnak pakhat an hnenah hiti in a sim: Milian pakhat ih leiram cun tam zetin rawl a suah. Cun amah tein, "Ka rawlretnak ding hmun ka neih lo ruangah ziang ka tuah ding?" tiin khua a ruat. Cule anih in, "Hiti in ka tuah ding: Ka rawl inn pawl ka bal ding ih tum deuh in ka sak ding. Cule cutawkah ka rawl le ka thilri hmuahhmuah cu ka ret ding. Cun ka thlarau hnenah, 'Ka thlarau, kum tampi hrangah thilri tam zet na khawl zo, cawl hahdam aw, in in ei awla nuam zetin um huah hi aw,' ka ti ding," a ti. Asinain Pathian in a hnenah, "Nang mi aa pa, tuizan rori ah na nunnak cu lak a si ding. Cuticun na rak khawlmi cuih thilri pawl cu zo ih ta saw a si ding?" a ti. Filipi bung 1 cang 21 sin 24 tiang ka rak siar peh ding. Filipi bung 1 cang 21. Ziangahtile ka hrangah cun nun hi Khrih a si ih thih khal hlawknak a si. Asinain taksa in ka nung asile cucu ka ṭuannak ih rah a si ding. Sihmansehla ziang ka hril deuh ding ti ka thei lo. Ziangahtile thil pahnih karlak ah cepther zetin ka um. Feh suak ih Khrih hnen ih um duhnak ka nei. Cucu a ṭha sawn ngaingaimi a si. Ziangkhal sisehla taksa ih ka um cu nan hrangih thil ṭul sawn a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah an peksak hram seh. Kan thupi ding kha tuizan kha thih maw nun a ṭha deuh? Tuiṭum kan subject kha thih hnu nun a si ih zarh khat sung, ni ruk sung thihnak thu thawi pehpar aw in kan zir rero ih a zirtu, a rak ngaitu nunnak ah tuiṭum ah thil dang ciamco kan va theih, kan va cin cawk lo hmanah thih hnu nun a um timi pakhatte kan theih hin tuiṭum ah hin keimah lamah cun tawk zetin ka thei. Cumi hnu kha cu Thlarau Thianghlim hnaṭuannak ah ka ap ih Pathian in kan nunnak ah in tawngtham cio hram sehla thih hnu nun a um ti kan theih tikah cuih thih hnu nun hrangah timlam awknak kan neihnak dingah ralrinnak in petu a si ih cuticun kan thih hnu nunnak hrangih ralrinnak kan nei theinak dingah cun leitlun lamah thil ti ding dang zianghman kan nei lo. Jesuh Khrih ah kan tlan luh a ṭul. Pathian ih rundamnak in pekmi kan pan kan hawl a ṭul. Kan duh taktak a ṭul, kan hawl taktak a ṭul, kan pan taktak a ṭul, ti luanglang men a ngah lo. A ti taktaktu pawl hnenah Pathian in kumkhua nunnak a pe timi kha tuiṭum ah kan sar tharsal dingah ka lo sawm duh zet. Cule kan thupi sungah kan lut ding ih thih maw nun a ṭha deuh ti hi nan rak ruat ding, ziang hnga a duhsan ke aw kan ti ding ih thihnak ai nun cu ṭha deuh ding nge kan ti men ding. Cuti kan ti si ahcun thlarau lamah tam tak kan sam lai. Thihnak ai cun nun a ṭha ke cu na ti ka ti a si ahcun kan Khristian sinak, kan zumnak, Pathian thu ah ziangtluk hram fekten kan bun timi thlarau lamah ziangvek dinhmun kan thleng, ziangtluk kan sang, ziangtluk kan niam ti tahfungnak ah khan thihnak ai in nun cu a ṭha deuh ding e kan ti si le cu thlarau lamah tam tak ṭhanso kan ṭul lai, sambaumi kan nei lai timi kha thuhmaihruai ka rel duh si. Ziangahtile Filipi sung kan siarmi ah khan Paul in, "Kei ka hrangah nun cu Khrih a si ih thih khal le hlawknak a si. Duh hril thei si bang ta sehla nun ai in thih ka hril sawn ding," a ti. Hi ka lei inn hi suahsan tahratin taan ta in cumi cu thi ti ai ho ko. Kan thih tikah cun kan lei taksa kan taan ih kanmah a nungtu ngaingai kha a suak si. Curuangah Paul in, "Kha kha kei khal suahsan sehla, van innpi ah um sawn sehla ka duh sawn," a ti. A hmaisatu kan siarmi ah khan milian pa ih thuhla kan hmu ih Lazarus le khai milian pa kan ruat pang ke. A lian ve zet au kha kan siarmi ah khan. Himi Luk 12nak sungah hin Jesuh Khrih in a tlunlam, mitu kha cang 16nak sin kan siar ih a tlunlam kan zoh si le thil thupi tak, subject thupi tak pahnih a zirh. Hi tla hi Luk 12 sung hi thungai thlak in thlacamnak thawn siar awla piantharnak a tlak ho ko. Kumkhua nunnak ngahnak a tlak si. Thil thupi pahnih. 12nak cang 1nak na siar si le Jesuh hi mipi in ti luih lo in a fuk in an fuk, an pan luih lo si. Culai ah mipi burpi siar cawk lo a ti top mai si, Chin King James ah tla cun. Haikhawl lam si lo cu siar hang lo an ti men ke cu. Siar cawk lo ti cu an tam ho kho. Luk hi miti fekfek, fel zet, cazin ṭih cia, amah hi doctor a si. A cang thei tawkin nambat khen a si. Asinain hinahin nambat a khen lo, an tam tuk. Jesuh Khrih thluntu, pantu, a thuzirhmi ngaitu an tam zet. Cumi ah kan siar peh vivo si le subject thupi zet pahnih a zirh ih cucu ziang si ti le taksa a that thei ih taksa a that hnu ih zianghman thil dang tuah theimi a nei lomi kha va ṭih hlah uh. Asinain taksa a that hnuah nan thlarau tiang hell ram ih a thlak theitu kha va ṭih sawn uh, a ti. Curuangah hi kan taksa hi cu a thi tengteng ding timi kha a fiang si. Asinain kan taksa a thih hnu ih kan thlarau nun, kanmah kan nunnak taktak tiang hell meilipi a thlak theitu Pathian kha ṭih sawn uh timi subject thih hnu nun ropi tak kha a zirh si. Taksa a that theitu cu ziang si, rilrawnnak tla si thei, farahnak tla si thei, nami dawh tengteng kha si lo. Taksa hrangah ho kan buai rero. Taksa hrang kan buai, taksa rilrawn kan phang ih, taksa nun farah kan phang ih, retheih zonzaih kan phang ih, taksa hrang rori ah harsat zonzaih farah ṭih in kan phar kan zuang si lo, sawm nazi 24 sung khawm man lo khawpin, Bible siar man lo khawpin, thlarau lam thil ngaihsak man lo khawpin, thil ka nei lo pang ding, kan tlin lo pang ding, sumpai tla si lo maw, mamawh cak hai um pangah siahrelh kan neih lo cun a ṭha lo ding. I dam lo natnak tla tong thut sehla tiin hna ṭuan khal le overtime ṭuan, hna ṭuan a phunphun in sumpai ta rori khawl ih sumpai ta rori sek ih thih hnu ih thlarau nun ruat nawn lo kha a relmi si. Na taksa cu, ka taksa cu ziangtluk kan ralrin ih kan check up rero ih follow up kan tuah rero khal si le a caan a kim ahcun kan thi thotho ding. Thih hnu nun kha catuan reipi a si. Thih hnu nun a sau tuk. Kan dam sungah cumi cu ṭih sawn tahratin thih hnu nun ih na nunnak vanram ih a lo kuat theitu, hell ram khal ih a lo thlak theitu Pathian kha ṭih aw. Cucu kha a thupi sawn ho khaw a ti. Cule cang 9nak ah kha cang 4, cang 5nak nan si le khan an hmu ding Luk 12. Cang 9nak kan va thleng a si le a ti lehmi cu mipi hmai ih i zahpitu cu van ka Pa ih hmaiah ka zahpi ve ding a ti. Kha kha mipi hmai ih zahpi kha thil dang ah nan ruat pang ding. Mipi hmai i zahpitu a timi kha ziang si? Jesuh Khrih thuthang ṭha simmi a hnongtu, ka thusimmi a hnongtu le keimah nunnak i hnongtu hi van ka Pa i hmaiah ka hnong ve hai ding i ka phatsan ve hai ding tinak si. Zahpi kha kha si. Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha nan co duh lo, na letkhan duh lo, na pom duh lo, na hnawl a si le cucu Jesuh zahpi a si. Curuangah hi minung pawl hmaiah, leitlun mi hmaiah, leitlun na nun lai ah kha kha thubawhcatnak na nei ṭul. Na dam sungah na cohlang duh lo, na thih ni tiang khalah rundamnak le Jesuh Khrih thuhla zianghman ah na siar lo a si ahcun, na hnong a si ahcun, na thih hnu khalah a lo hnong ve ding. Piat zet si. Unau, Jesuh hnak ai in thupitermi na nei pang maw? Rundamnak hnak ai in leitlun thilri sumpai hi na thupiter pang maw? A si pang ahcun na thih hnuah an lo thupiter ve lo ding. Na nunnak a cem hnuah ziang an lo siar ve lo ding. Matthai 7, 21, 22, 23 siar aw. Nannih thil sual tuahtu pawl ka lo thei dah lo, ka hnen ihsin tlan hlo uh, a lo ti ding si. Khatawk kha zo pawl a timi, khawsia dawitu pawl, thuthang ṭha simtu pawl, damlo damtertu pawl, na hmin in thil mak kan tuah a si lo sawm an ti ding. Asinain Jesuh Khrih le a rundamnak an co duh lo ruangah, an zahpi ruangah a ṭong kha a na tuk ho khaw, nannih thil sual tuahtu pawl a ti. Ka lo thei dah lo. Cun Jesuh Khrih na neih lo ahcun a rong na bawl le na cangvaih le activity pawl kha a lem men si. Cohlang lo. Cun amah na neih lawnglawng ah na cangvaihnak kha Jesuh thawn an pehpar aw si. Jesuh thawi pehzom awknak um lo, cangvaihnak, kawhhran biaknak zate, NGO hnaṭuan zate, secularism cangvaihnak, puai phunphun usawngnak, khawmpi phunphun, conference ti vek, retreat ti vek, puai nomnak a tawlreltu pohpoh a ṭha zet nain Jesuh in ka lo theipi lo a timi si. Na pehzom ta lo ahcun. So hi milian pa, cang 14, cumi thu pahnih thupi tak a zirh lai ah mipi le an tam tuk siar cawk lo si. Cutluk thuropi, thunung, thumaksak, thih hnu nun thupi a zirh lai ah mi pakhat in, "E, siapa um hrih ta, zaangfah tein thu ka lo sut duh," a run ti. Mipi lak ihsin Bible ah um ho ka maw, cang 13nak ah. A thu run suhmi kha a mak lo tak si, ka run siar ding. Cang 13nak, Luk 12. Cun miburpi lak ih mi pakhat in a hnenah, "Zirtupa," a run ti, "ro i zem dingin ka unaupa hi i simsak aw," a ti. Jesuh in thih hnu nun le leitlun kan dam sung rori ah thuthang ṭha kan co ih kan pom lo si ahcun in hnong ding timi thu a zirh rero lai ah anih a rak ruahmi cu ziang si. An unau in an innsang ah an buai, ro thuhla. Ro thuhla a si ahcun ngaingai tein ṭaya yung lamah feh sawn ding si. Jesuh thawn a saing lo cu. An khualal hnenah maw, sihni hnenah maw, ram hruaitu hnenah maw, pakhatkhat hnen ih pan sawn ding si. Mipi hmai sin, "Zirtupa, ra um hrih ta," ziang a vun sut ih, "Ka u in ro i zem ve dingin i simsak aw," a ti. Kan hnihsan men ding nain amah vek tampi kan um ho kho. Jesuh in a buaipimi cu rundamnak ho kho. Jesuh in a buaipimi cu thih hnu nun ho kho. Jesuh in a buaipimi cu hi caan rei lote sung leitlun kan nunnak ding hrangah a buai lo. Thaisun ah ziangha ka ei ding, phang hlah uh. Ziangha ka hruh ding, nan taksa hrangah buai hlah uh. Taksa hnak ai nunnak a thupi sawn ho kho, a ti. Culai ah ka u in ka ro i zem venak dingah i simsak aw, a ti. Jesuh in thih hnu nun thupi a ret lai ah taksa nunnak a rak buaipi si. Unau taksa nunnak buaipi kan tam sawn ho kho. Jesuh in a buaipi paih lamlam lo kha mi pa kha. Cang 12nak ah hitin a sawn. Cun anih in a hnenah, "Rual, lo le rualpa, zo in saw nan parih thuṭhentu a si lo le ro ṭhensaktu dingih i tuah?" a ti. Jesuh in an ro lampang kha a buaipi lo, a thupiter lo. Omzia cu leitlun ro hlawn thilri sum le pai tlan rero agenda hi Pathian le ngaihsak lo, rundamnak le co cuang lo, Bawipa in thluasuah aw, mal in sawm aw timi cu Jesuh in ka lo buaipi paih lo. Na buaipi mi kha hau tuk. Kumkhua nunnak si na buai sawn ding. Na taksa hrangah si lo, na thlarau hrangah, na thi nunun hrangah buai sawn aw. Cu vek lo agenda cu i sut nawn hlah tinak si. Jesuh hnak ai sumpai duh sawn, Jesuh hnak ai lennak duh sawn, Jesuh hnak ai taksa hrang thupi i ret sawntu cu Jesuh in a lo thupiter ve lo si. Na agenda kha a lo ṭawmpi thei lo. Ra hmaisa aw. Nunnak co hmaisa aw. Ka thu hi pom hmaisa aw. Cu lo ahcun ziang vek thuhla khal ka lo buaipi ban lo a ti. Cumi sin tahṭhimnak a vun sim ih, cule tahṭhimnak pakhat an hnenah hitin a sim: Milian pakhat ih leiram cun tam zetin rawl a suah a ti. Anmah background, culture background an si. Lo thlai, lo cing hnaṭuan an si. Ih an milian zet si. A bu inn ah kan ti mai ding, a tleng nawn lo, a neihmi. A lo ram in kha a suak nasa tuk ih a retnak kha a nei nawn lo. Curuangah amah tein thu a ruat ih ziangtin ha, aw, ka ti ding, hi zat ka neihmi liangluang a ti. A neihmi ah khan a nuam aw ngaingai si. Thil dang hi a ruat thei nawn lo. Cuvek kan tam lo sawm. Business kan buaipi, sumpai cu ka ngah bet ding kan buaipi, a ṭha tuk e. Asinain cu ai thupi sawn cu thih hnu nun si. Ka rawlretnak ding hmun ka neih lo ruangah ziang ka tuah ding, tiin khua a ruat. Cule anih in hitiin ka tuah ding, ka rawl inn pawl ka bal ding. A rak sak ciami kha te deuh ka bal ding ih tum deuh in ka sak ding. Cule cutawkah ka rawl le ka thilri hmuahhmuah ka ret ding. Cang 19nak hi aw, a va aa thlak ve. Cang 19nak ah cun ka thlarau a ti. Ka thlarau hnenah hitin ka ti ding, ka thlarau, kum tampi hrangah thilri tam zet na khawl zo, cawl hahdam aw. In in ei aw, nuam zetin um huah hi aw, ka ti ding a ti. Himi pa ih a ṭhet ververmi cu thlarau colh hahdamnak hi ei le in le khawvel thil ah um lo ti a thei lo. Unau, kan thlarau colh hahdamnak hi leitlun thil ah pakhat hman a um lo ho khaw. Kan thlarau nun colh hahdamnak um sun thei cu thih hnu nun neitu Jesuh Khrih neih Pathian zum hi a si. Pathian nung na zum lai hlan lo ah inn ṭha inn sak khal awla a dang sak na duh ding. Na bank account ah dollar ting 800 nei khal awla ting 900 na duh thotho ding. Mawtaw ziangvek khal nei awla na lei ṭheh ding ih brand thar a suak ding ih na duh vivo ding. Na neih cia na zuar ding, a dang na lei ding. A bu inn a bal ih a dang a sak. Na neih ciami na zuar ding ih a dang na lei ding. Khami ho khaw relmi. iPhone na lei ding, latest model na lei ding. A thar rung suak leh ding hnakum ah na neih cia na bal ding, na zuar ding, na bu inn na sak rero ding. Khati khan na nun kha a let rero men ding si. Model thar dawi ah na diriam dah lo ding. Unau, ziangha kan buaipi? Khavek nun kha ṭhathnemnak a nei lo ho khaw. A diriam lo. Curuangah a thlarau colh hahdamnak hi leitlun thilri ah a ret ih a palh verver si. Tuisun ah tamtak kan sim aw ringring, ziangha kan hawl kan hahdamnak dingah inn te vun lei sehla ka hahdam ding. Inn hmun te vun lei sehla ka hahdam ding. Kan dawi rero, a ṭha tuk, nei lo ding cu si lo. Asinain thlarau nun thawi thleng dingah cun hlawk lo ho khaw. Curuangah himi milian pa, Jesuh in ziangruangah milian pa himi hi mi aa a tinak san? A ngaingai ten hi pa hi ngaingai ten sualnak a nei lo ho khaw. J. Vernon McGee, Bible commentator thiam zet pa cun himi pa hi misual a si lo a ti. Cun damiah mafia an timi misual group khal a si lo a ti. Cun neinganzi khalah dik lo zet ih boruak haimi minung khal a si lo a ti. Crooked politician khal a si lo. Cun ziang si, dik lo zet ih mi sumpai miatsak, laksak cawp ih lian khal a si lo. Lo hnaṭuan ten thianghlim niakno te hnaṭuan si. Tuihsun ah kan len dan tla hi tam tak cu vun chui aw sehla black money a tam zet ho kho. Kan hi hngal bur bo sa bei. Black money si. A luhnak piah ngam lo. Ziangtin ngah piah ngam lo. Si lo maw? Nain hi milian pa cu cuvek borhbah dik lo, thianghlim lo ih sum lut khal a si lo a ti. Lo thlai hnaṭuan te rori, lo hnaṭuan pa si. Cun ziang si, zu in, zuri sabah khal a si lo, alcoholic a si lo. Fala ṭuai hnuaihni, nupi nei cing ih sipuai ih sumdawng tuah ih a rem dandan ih vok le ui le ar men bang ih nunau ṭuai hluahhlo mei khal a si lo a ti. A nun a thianghlim, a umdan a thianghlim, taksa ti thianghlim aw. Asinain ziang ruangah so Jesuh in nang mi aa pa a ti thothonak san? Amah ih mizia tluk lo tampi kan um ding ho kho. Asinain Jesuh in mi aa pa, tuizan rori ah na nunnak hi lak a si ding. Na neihmi liangluang te hi zo in so run co ding? Cun ziang ruangah so hi mi aa pa a tinak san? A pakhatnak ah mi aa pa a tinak san le himi pa ih piahtana cu ziang si ti le a duham tuk, duhham si. Leitlun sum le pai Pathian in pek tawk hi a tawk ho kho. Tu kei tla hi poisa ka nei maw? Nei lo. Asinain in pek tawk ah hi ka diriam si. Tu ting 10 tla in pe awla ka duh tuk si, ka duh lo si lo pi. Motor tla in pe awla a ṭul lo ka ti lem zik lo. Voikhat hrawng cu ka lo el ding. Pek vete lak hngal cu ṭha lo. Ṭul lo, ṭul lo ti ta cu ṭul. Pek vete la hluahhlo tla kha a ṭha lo ho kho, ha zir deuh ṭul. Peknak tla maw lak hluam lo ding si lo. Ai, a ṭul lo, reron a ṭul lo ti la, nan kun kha ti thotho la. Hatah men maw kha cu. Ka duh ve si. Asinain ka daw cuang lo. Ka nun hi hahdam tuk ho kho. Nuam tuk. Khavek kha nan neih ve ding ka lo duhsak si. Hi milian pa cu a len cia sa bei ah hi a duham deuhdeuh. Milian hi an duham deuhdeuh ho kho. Milian pawl in a hluthlak ta hi tam cuang lo ho kho. Pathian an duh ih Pathian hmai an kekkuai ih an nun an sung bung awk cang lo ahcun milian lian hi an tormawh sawn si. Tirhfak, zaangfah nei lo, uizet milian hmuahhmuah an si cuang lo maw? Jesuh nei lo kha cu an si mai. Hi pa ih piahtana cu a duham tuk, a duh deuhdeuh, a duh deuhdeuh, a duh deuhdeuh. Leitlun ih milian bik rak tel dahmi Bill Gates tla hi nikhat ah nazi 4 lawng it an ti. Tu teh si lai maw cu ka thei lo, a hlan ah. Milian si kan nih lian sehla maw inn ah ka to hmer hmer men ding. Ka duhduh kan milian pawl kha ti an um lamlam lo. Nazi 1 a lak ih to men ding khi annih hrangah poisa ting tam tak cem si. Curuangah malte ka ngah deuh pak, malte ka ngah deuh pak, hitawk si malte luh deuh pak, malte luh deuh pak, a luhnak wan ngui kha tam vivo dingin nikhat nazi 24 sungah nazi 4 lawng a it. Nazi 20 kha a little more, a little bit more, a little bit more, malten, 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 malte, malte a khop dah lo ti si. Khavek len tla zunzai thlo kho. Leitlun thil rori kha an buaipi si. Unau, Pathian ih a lo pek tawk hi amen tawk ti ve thiam aw. Lian cuang hnai lo ding ih buai rero tla har ho kho. Hrekkhat tla cu kan lian dah cuang lo ding. Daan Peksalnak bung 8 cang 18, 19 hrawng kha sin ka thei, khatawk hrawng a zo si le Pathian in hrekkhat cu lian ding ih a tuah cia rengreng mi an um a ti. Lian ding ih a tuah ciami cu maw a ziah ziah ti kha le an tluang zuah zo. Nan lakah hrekkhat cu kutdawh khawng rethei harsa an reh dah lo ding, an um ringring ding a timi tla um. Hrekkhat cu dam sung farah ṭenṭen ding ih ret ciami tla um hokhaw. Pathian in retnak ah kan lungawi tawk kei uh. Thlarau nun sawn kan buaipi kei uh. Tawk cin, tawk seh, hi zat cun tawk seh ti kan thiam a ṭul. Taksa dan khalah rawl ei khalah a si thotho. Kaa thaw ti ta pau ih san rero, lut rero kha tawk kan ti thiam lo le kan cianma hi ṭhih leh ding a si. San hmuaihmo, san hmuaihmo duhduh ei ding si lo. Hi hi ka ei ding, hi ka ei lo ding. Tawk thlang seh timi limit kan tat, ramri kan tuah ṭul. Milian pa ih a duhhamnak hin a thlarau mit a cawter si. Tunah tar duahdo, sam khal ṭuak thluh, hmai khal zawngte vek ih kir thluh zo cing ih duhham deuhdeuh pacang nu, pacang pa kan va tam ve. Thlarau lam thil ngaihsaknak cang thiam hlah, fate khal ngaihsaknak cang thiam hlah, tan bengbeng. Sumpai ta rori dawi, sumpai ta rori dawi an um si. Cumi pawl kha Jesuh in, "Nang mi aa," a tinak san si. Mi aa timi lakah kan tel ve pang pei maw? A pahnihnak ah himi piat, hi pa ih piahtana hi ziang si ti la, pakhatnak ah cun duhham, duh bet vivo, malte, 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 malte khal ṭhahnem, malte khal ṭhahnem ti ringring. Khawm man lo, khawm sung khal le tlai si lo maw? Khawm lo khal le poi ti lem lo. Ha? Kei cu khawm ding khopkhop in ka sual lo ti, hni hmurhmo, kuhva keu sen tlengtleng si lo maw? Nuam a thotho pawl, sumpai ngah cun hna ngam em em. Thlarau lam thil ngaihsak lo, duhham, a rawn in a rawng a duhhamnak kha a kauham, cinghne kauham vekin. Pahnihnak ah cun ziang si ti le, Pathian rinsan loin poisa a rinsan. Hi pa ih piahtana hi. Tuah tampi hi Pathian hnak ai poisa rinsan kan tam ding hokhaw. Poisa ka neih cun hna ngam mai. Pathian na nun lai ah na rinsan lo si le, na thih hnuah sir aw zet ding si. So, hi milian pa ih a piahtana cu Pathian rinsan loin poisa a rinsan, dollar a rinsan, dollar neih cun hngal mai, pastor khal ziang ih siar lo, kanmah ka ti lo maw? US lam khalah a si vivo, Australia khalah a si vivo ding. Kan cangkang deuhdeuh, kan nei deuhdeuh, kan lian deuhdeuh, sumpai kan nei, kan lakha a tam, sumlut a tam, bank khawngah poisa a tam tikah Pathian kan rinsan nawn lo. Pathian kan hei nawn lo. Kan kaa cun Pathian a ṭha tuk kan ti. Kan nun cun Pathian a rak hla zo si. Pathian a hal nawn lo. Pathian a rinsan nawn lo. Sumpai a rinsan ih, sumpai business partner kha a tlon hlup hlo sawn ih, boss mithmai kha a zoh sawn ih, Pathian mithmai zoh um nawn lo. Pathian rinsannak um nawn lo. Pathian duhnak um nawn lo ih, hnaṭuanpi, hnaṭuan in thuntu tla kha kan tlon rero sawn si. Business ih kan partner tla kha kan tlon sawn ih, kan customer tla kha kan thupiter sawn ih, khawm a tlai khal le customer a rat cun customer serve sawn ih, khawm lo kha poi ti nawn lo mai. Kha kha poisa rinsan, Pathian rinsan nawn lo si. Pathian rinsan lo hi Pathian in a huat bikmi si. A duh lo bikmi hokhaw. Keimah siar lo Pathian dang nei hlah ti si. Pathian dang neih cu ziang si? Pathian hnak ai duhmi dang na neihmi kha na Pathian a si, na idol a si, na yuktu a si. Tuihsun ah Khristian kan nih milem hmai ah zohman kan kun lo ding. Asinain Pathian hnak ai duhmi sawn, Pathian hnak ai retsanmi sawn, Pathian hnak ai thupitermi kan neih si le Pathian dang milem hmai kun rero thawn kan bang aw si. Pathian a rinsan nawn lo ih dollar a rinsan. Curuangah Pathian in tawk a ti. Pathian in tawk ti cu na nei hokhaw. Tluang ringring dingah ruat hlah. Khensa ih na bupbi an um tam tuk. Malaysia ka rat hnuah ka thei tampi, ramthang thleng zomi. Dam cak lellel, hrisel lellel, cak lellel, gym feh awter sek teltel, foi le khat ih khensa nat tuamhlawm man nawn lo, final stage, last stage an um hokhaw. Cuvek si ding hi milian pa khal hi cop le cil ah a duhamnak a na vivo ih Pathian rinsan loin a neihmi siah thilri ah a hngat aw ih, "Ka thlarau cawl aw," a ti awter vel ih, Pathian in tawk seh. Tuih zan ah mi aa pa, nang mi aa pa na nunnak lak a si ding a ti. A cop le cil in na ṭha lo a nei tinak si. Pathian in tawk ti cin a nei ho kho. Curuangah tangdor tein, Pathian mithmai zoh tein, kan thih hnu ih kan thlarau nun tiang a that theitu Pathian hmaiah tangdor tein kan um kei uh. In pek tawk le kan thlen tawk, kan community ah, kan fellowship ah, kan kawhhran ah, khuitawk hmun kan um khalle, Pathian ṭihzah thawn tangdor tein kan tel theinak zawn ah kan tel kei uh. Kei thawn a saing lo, annih lo khal in ka um thei ti kha hngal cikhat si. Ṭha lo. Pathian in tawk timi nei ho kho. Na thih hnu ah cu Pathian na hei thotho ding. Na nat taktak ah cu Pathian na hlam thotho ding. Thla in camsak uh, in ti thotho ding. Zo vek si khalle Khristian a si cun beidongnak na thlen taktak cun Pathian lo kawh ding na nei cuang lo, ka nei cuang lo ho kho. Curuangah hinah hi pa ih a nun hi sullam a nei lo si. Ziangahtile taksa hrang ta rori ah a buaipi ruangah. Cunain Paul ih nun kan zoh ding Filipi sung kha. Curuangah unau, duhhamnak in a lo luahkhat tuk maw? Asilole sumpai rinsannak in poisa ka ngah tak ah hizat ka khawl thei, himi ka neih thei, cumi khami ka neih cun a tawk tiin Pathian rinsan nawn loin sumpai na rinsan sawn pang maw? Fuh lo viau ding si. Hinah Paul cun ziang ci, kei ka hrangah nun hi Khrih a si, a ti. Paul in nun hi Khrih a si. Thih khal hlawknak a si, a ti. Ziang ruangah thih Paul ih hrangah a hlawk thei ti si le a nun lai ah Khrih hrangah a nung si. Khrih kha number one si. Kei ka nunnak ih number one thupi bik cu Jesuh Khrih le a Thuthang ṭha a si ti. Ka Pathian min thangṭhat um seh. Na nunnak ah Jesuh Khrih number one a si lai hlan lo le a Thuthang ṭha phuan a pakhatnak ih na ret lai hlan lo cu na thih kha hlawknak a si thei dah lo ding. Na nunnak ah sport number one a si le thih kha hlawknak a si thei lo ding. Na nunnak ah sumpai kha number one a si le thih kha hlawknak a si thei lo ding. Na nunnak ah mawinak, ceiawknak kha number one a si le thih kha hlawknak a si lo ding, sunnak a si ding. Thih hlawknak na ti theinak dingah cun nun hi number one Khrih a si kan ti lawngah thih hi hlawknak a si kan ti thei ding a si. Thih khal hi a miat, thih khal a ṭha kan ti thei ding. Kan nunnak ah ziang ha number one? Nomnak, entertainment maw number one? Nomnak kan dawi zet ho kho. Leitlun ih atu ih secularism ah hin an dawi bikmi cu entertainment si. Entertainment a phunphun, buan awk a um. TV channel kha zoh awla a phunphun, lam a um, bawhlungsit a um, tennis a um, sport lam maw? Hla lam a duh si le hla lam khal a um, a ngiau ngiau ngiau, a phunphun ih music tum, a phunphun ih lam. Cangcel nisa kheng ling lak ih thlak ih a tal nguai ngau vek ih tal nguai ngau lam khal a um. Phunphun zoh ding a um. Sex lam duh hrang khalah sex lam um, entertainment a phunphun a um si. Cumi ih kan nom awk a si le thih kha na hrangah sunnak a si ding. Cumi kan thupitir sawn si le Khrih le a Thuthang ṭha hnak aiin, thih hnu nunnak aiin, leitlun thil ah nomnak ah ka run sal tel lomi tampi um ding. Falat tlangvalnak ah, tisa cak hiarnak, Baibal sungih a kawh vekin hurkhuannak, lernak, mitcaknak, thinlung duhnak na number one tir a si le thih kha sunnak a si ding. Unau, Jesuh in na nun ah number one si a duh ho kho. Tuah kan fiangnak dingah fala nei awla, fala duh zetmi nan duhdawt aw veve ding. Na fala khan 100 ah 100 number one nangmah kha sang bik ih a lo duh kha na duh tengteng ding. Rualpi pahnih nan um ding ih na fala duh zetmi in nangmah kha lo duh tho si in, nangmah kha lo duh bik lo in na rualpa tla kha duh thotho sehla, Na rualpa hmelsia burbi hnapdop phah phah khal kha duh thotho sehla, hitawk ih na rualpa nangmah hman bang cuca lo kha duh thotho sehla, nan ton awk caan le ka lo duh cun nangmah lawng si lo, na rualpa tla ka duh ti thotho sehla, na diriam lo ding, lungkim lo ding. Na duh bikmi cu na fala duh bikmi, nangmah bak lo midang duhmi nei lo, nangmah kha number one, nangmah kha za ah za, nangmah kha sang bik ih a lo ret ding lawng kha na duh si. Midang duh cem kha na duh lo. Minung hman kha vek kan si. Cuti nangmah a lo duh bik na duh ve si ahcun a hrangah na siang aw thluh si. Na neihmi zate na siang si. A ṭhatnak ding hrangah ziangkim na ui lo si. Cuvek si Jesuh khal. Jesuh in amah duh tho si, fala duh thotho, zu duh thotho, lennak duh thotho, khawvel dang duh thotho, puai nomnak um le khawm tan hrih ih puai nomnak ih feh. Lehnak um sile lehnak puai, kawhhran lam, Pathian lam ret ta ih leknak lam feh. Cun zianghman a lengah ti ding um nawn lo ih man ciamciam hnu ih khawm Pathian pan, Jesuh in kha vek kha a duh lo. Ziangah number one si lo pi. Nomnak dang um sile na thlah thei ringring. Peunak ding dang um le na peu thei ringring. Kha vek nun cu unau ka lo sim ding duhdawtnak thawn. Keimah thawn cu kan seng lo nan, cunan Laimi kan si, Khristian kan si, ka lo duhsak. Na thih kha na hrangah sunnak a si ding. Na nunnak ah Jesuh number one si thei maw? Na nompi bikmi hi Jesuh a si thei maw? Pathian thu hi na tuipi bikmi, Pathian thu hi na nompi bikmi, Jesuh Khrih hi na nompi bikmi a si lai hlan lo cu na hrangah thih hi sunnak a si ding. Van ka kai dingah tin ruat hlah aw. Na ruat, na kai lo ding. Na duh bik thei lo ahcun na kai lo ding si mei. Jesuh in bik a duh si. 99.99 si lo. Bik a duh. Tuizan ah a thar in kan thei sal kei uh. Curuangah Paul hin a ti, "Kei ka hrangah nun hi maw, ka nun khal le khun Khrih hau kho," a ti. Thil dang a tel lo. Nun hi Khrih ti kannih cu kan siar menmen, a va ṭha ve kan ti menmen, khawmpi thupi ah tla kan tar menmen, asinain nun ha Khrih a si lo lawlaw. Kha vek kha kan bum aw rero men, milian mi aa pa vek ho ko kan si. Nang mi aa nu, mi aa pa in ti kan hna seh kan thei thei lo men si. Van kan kai lo ding. Kan hna ngam pak, ngam tuk pang kei. Piangthar taktak mi zia si lo. Laimi tampi hi sianung kan um lai ah ka au ringring ih, tu hi khami lai kan rak hnihsan rero ih, tu hi kei hi a aumi a dik ka ti hau kho. Gospel ah ra ih Baptist ai in van kai nan tam deuh ding ra ti ṭheu. Baptist cu van an zaten kai lo ding tla ti men. Ka lo zoh rero ih van kai ding ka lo hmu lo ti. A dik hau kho. Kan van kai tum dan le kan nun dan hi a mil aw lo si. Kan duhmi le kan hiarmi le kan thupitermi le kan thih hnu van kai ding kan tum hi a mil aw lo. Van kai ding mi zia si lo. Bible sung mi piangthar khi zoh aw. Tui kannih Khristian nun, kan Laimi Khristian tampi nun dan thawn a bang aw lo lawlaw. Peter le Paul ziang si Jesuh an hmuh ah an sur an tan kan ti rero kha. Cumi cu ziang si an sur an ngakaih hi an pum cawm awknak hau kho. An tan thluh ngam a si. Kannih cu pasal zu in kan nei, a zu in a ban fangfangnak ding hrawngah piantharter kan duh. Zu in a ban cun kan duh tawk mai, a khawm nawn lo khal le poi lo. Inn lamah na um men seh, hmun phiat seh. A si lo, kha kha piangthar lo hau kho. Zu in ban men fang a si lo. Jesuh ngaizawng, Jesuh lo ih tlei thei lo, Jesuh number one, Pathian thu number one, kan ret sang bik lo, kan piangthar taktak tinak si. Zapi in deuh in ka sim ding. Cucu ka zummi khal a si. Ka pianthar hlanah Jesuh ka ret sang lo kei, thungai. Pathian thu khal ka ret sang lo. Gospel team le tel ve menmen fala tlat um pangah. Hai khawl feh duh hrawngah gospel team tel menmen. Ti ngau le pansawng, pingkhung li phunphun. A nomnak ding men fangah. Asinain Pathian thu ngaingai, biakinn ih thlacam nguingo, Pathian thu zir nguingo, Pathian thawi pawl aw nguingo ka paih lo. Mikhual rat tivek ah cu ka khawm paih, singer rat tivek ah cu ka khawm paih, hmaisa bik ah ka feh. Asinain Pathian thu ngaingai duhnak ka nei lo, a boruak hrawngah ka um, khakha ka pianthar lo ruangah a si. Tu cu kei ka buai nawn lo, zoha singer, zoha Pathian thu simtu si lo, ka nunnak ah khawm worship timi ka sungah a nung zo. Ruah zo an um lo khalah ka khawm ding, zo an um lo khalah Bible ka siar ding, zohman in Bible siar aw in ti lo khalah zingah ka tho ding, Bible ka siar ding, thla cam aw titu ka ṭul nawn lo, thla ka cam ringring si. Ziang ruangah ka sungah Pathian a nung. Pathian Thlarau ka sungah a um. Amah thawn kan pawl aw ih a nuam tuk si. Ka hna khal a ngam. Tu hi mi aa vek a si, neih ka nei lo, tlung ding le zianghman ka nei lo, feh ding le kha a fiang lo, Malaysia ka um ding a fiang lo. Asinain ka thla a phang lo. I hruaitu Pathian in ka hrang ṭha bik ah i hruai ding, i hruai cincinnak ah ka vuivai lo ding. Amen. Bawipa, ka lung a awi. Nang cun i mualphoter lo ding. I mualphoter si khalle, nangmah i mualphoter mi si cun mualpho ko seh, poi lo ka ti. Ka nun a hahdam tuk. Cuvek khan nan neih ve ding ka lo duhsak si. Nomnak ah feh thotho. Man lawngah Pathian pan. Thlah dual do rero kha na nun kha Khrih a si hrih lo. Na piangthar taktak lo, na bum aw rero, mi aa nu, mi aa pa a lo timi ah kan tel si. Solomon Hla bung 2nak, cang 1nak, cang 2nak hi siar aw. Nunau le mipa an biak awknak hi an ngai aw tuk si. Mipa khal in a ngai, a vun vel a vun seh. Nunau nu khal in, "Kei cu maw lili par ka si nain hling lak ih lili par ho kho ka si. A cangkang lomi, a lar lomi, a picang lomi Sharon tlang vel hrawnghrang ih um ho kho ka si," a ti. Sorry, hling lak a ti hrih lo. "Kei cu Sharon tlang ih um lili par men ho kho ka si." A ngai nep aw tuk. Sharon par ih lili men na si a dik, asinain kei ka hrangah cun maw, ti mipa vun ṭong, cang 2nak ah. Hling lak, hling bur lak ih lili par vek na si thotho, a ti. Sharon menmen khuate fate, zianghman ṭangkai lo, branded lo, cangkang lo, mawi lem lo si ko nain, khai lili par kha hling lak ih um ahcun hling ai ahcun a mawi thotho a si. An duhdawt awknak hi maw, kei ka hrangah cun hling bur lak ih lili par pakhat a keuhmi vek na si, na mawi tuk, a ti. A nunau khal in apple vek na si, a ti. Siar awla an duhdawt awknak khami kha Jesuh Khrih neitu taktak ih mizia a si. Khawm thlakhat khawm lo khal ih hahdam huahho, ha, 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 ti ni rero thei. Mak lo tuk. Na nun ah thlarau a nung lo. Pathian na nei lo. Na bum aw aw si, na thi le hell ah na feh ding. Na piangthar lo. Jesuh na ngai lo pi. Jesuh na duh lo pi. Unau, tuzan ah a muril in ka lo sim ho kho. Piangthar taktak Jesuh ngai zawng lo an um lo. Peter a tluk ko e, na tlu lo ding ka ti lo. Tluk pang cu um thei. Peter a tluknak kha Thlarau Thianghlim khami lai ah cencilh ngaingai an rak si hrih lo. A lut, a suak, lut suak lai si. Pentecost ni lawngah bur ih Peter in Pentecost ni hlan Thlarau Thianghlim in luah khan hlan ahcun Jesuh kha ka lo phatsan lo ding. Na thihnak ah ka thi ding. Namte tla rak pai cu maw? Ready. Ralkap pawl an rat taktak ih an vun huk dundang cun ziang si, Peter kha a tlan. Asinain Jesuh naihte cu um thotho. Ar a khuang, voithum a phatsan ar a khuang. Jesuh a phatsan kha na a ti tuk. He wept bitterly. A ṭap thluahthlo si. Curuangah he wept bitterly timi cun unau kan ṭah taktak ah kan hnap tiang a pawt thluh ho ko. Kan cil khal a hnang thluh, ti berber thluh si. Mitthli cang hnap an timi khami si. Peter ih ṭah kha mitthli cang hnap a si. Jesuh ruangah kha vekin na ṭap dah maw? Na tluksiat caan ah a na na ti duah do maw? Na thinlung a kekkuai maw? A lo zun duahdo maw? Mitthli canghnap thawn na duhdan vek thlarau lam ih na nun thei lo, ke na kar thei lo tikah feisunmi vekin na ti duahdo ih mitthli canghnap thawn na ṭap dah maw? Na ṭap dah lo sile na piangthar lo. Na sungah thlarau a nung lo. Na famkim ding cu ka lo ti lo, na famkim lo ding. Van kan thlen hlan sung cu kan famkim lo ding. Asinain kan tluk pang, kan ṭong pang, kan sual pangah kan nun hi a kekkuai, a mitthli a tla. Cu lo ih siapa in hmuh lo takah ti hnangam zet ih zu na in thei. Khawm lo khal ih na nuam aw thei. Bible siar lo ih a kumkum na um khal ih na hahdam mai. Asinain lengsuak vah hrawngah cu selfie hrawng nuam aw thei hni rero sile unau na piangthar taktak lo. Hell ah na feh ding. Bum aw nawn hlah uhsi. Pathian neih hi a dang ho khaw. Zu na duh bik thei lai. Na tlan rero, na tlan rero thei lai si ahcun na piangthar hrih lo si. Ṭongsia na ṭong, duhduh in na um lup lo cing khal ih sunglam ih kekkuainak, natnak, poitinak, sirawknak, zunduahdonak na nei lo a si ahcun Pathian thlarau na sungah a um lo, a nung lo, khuasia thlarau na nei. Curuangah si kha ti na nun thei. A dang tuk ho khaw, a dang tuk. Curuangah Paul cun kei ka hrangah nun hi Khrih a si. Keimah duhdan cun thih men ka duh nain ziangah thih kha tuk ih ngam, thih hnu nun a fiang tuk, kan cemnetnak a si lo. Nun thar kan thok ding, nompit tawpnak hmunah kan thleng ding. Van sui khualipi ah ṭhen awk um nawn lonak hmunah, sungkim ih tonkhawm awknak hmunah khawmpi nuam tak a si ding. Tuih kan ṭhenmi, kan hlan ih thihmi zate zumtu thawn kan tong aw ding ih tonkhawm awknak nuam zet a si ding ti a hmuh feng tuk ih ruangah, ai, thi mai sehla, duh hrilh thei sehla, kei thih men ka duh si. Asinain ka nun a si le nan hrangah a ṭha, hlawknak um a ti. Curuangah Paul in a nun hi Khrih hrangah a nung ih cucu midang hrangah ṭhatnak dingah a nung si. Unau, kan nun hi midang hrangah ṭhatnak kan nung maw? Midang siatnak so kan tawlrel rero. Mi kan rem lo, mi kan hua, mi kan to, mi kan hrial, mi kan duh thei lo, pakhat kan kom, kan kom aw kan duh lo, kan hua, a dang kan kom, kan kom, kom, kan duh lo, kan hua, kan kaat vivo, kaat sa deuh le zung le za ti vekin mi remmi khal nei lo kan um hi maw? Khuasia thlarau kan kol ruangah ho khaw, Pathian thlarau kan kol lo. Paul cun, kei ka nung a si khal le Khrih hrangah ka nung ding ih, curuangah nan hrangah thluasuah, nan hrangah ṭangkai, nan hrangah malsawm ka si ding a ti. Cumi ka ruah ahcun le ka awlok sawng a ti. Unau, Khristian nun, Khrih na nun a si ahcun na nun kha mi hrangah thluasuah a si ding, mi hrangah ṭangkainak a si ding, mi hrangah malsawmnak na si ding a si. Curuangah Paul ih hrangah cun thih maw nun a ṭha deuh? A pahnih in a ṭha. Unau, a pahnih in a ṭha. A bang aw. Nan Jesuh nei lotu cun nun kan hril sawn ding. Nun kan hril sawn ding. Kanmah hrangah kan nung ding a si. Hi milian pa cun nun a duh tuk, ka thlarau cawl aw a ti. Ruah tuizan ah unau, Paul vek kan si ding. Khrih ih kan nun ding. Kan nun ih number one hi Khrih a si ringring ding le kan nun ih number one Thuthang ṭha simphuannak ah, Pathian hnaṭuannak ah, a rawngbawlnak ah kan nun zate in Jesuh ngai duahdo ih, hiar duahdo ih, si lo maw? Pantu kan si ding a thupi zet ho khaw. Mi don theimi kan si sungah cun Jesuh kan duh ngaingai lo. Jesuh na duh ngaingai cun khawm hlah lo ti khal na khawm ding. Tuah, khawm tete ka lo hmu, ka lungawi zet. Na duh ngaingai si ahcun na khawm ding. Khua pakhat ah lam thlarau kha tlai, an lam nasa tuk ih an Thuthang ṭha simtu le kha fundamental pakka an ṭihza zetmi si. Sermon ka ngaimi, na rak ngai dah zo men ding, tahṭhimnak an relmi. a vung remcang ka vun netabiknak ka vun rel ding. Cucu ziang si. An speaker in thaizan ihsi cun zohman lam nawn hlah. Pulpit ih ka din, hitawk ih rawngbawl ih ka din hnu ka um sungah cun zohman nan lam lo ding a ti. Cu nidang ih biakinn ih phul luih lo, hiti her rero pawl nauhak pitar thawn, hiti hlum ih, ziangso phusing ih virhmi vek ih her vurvo pawl lam kha a thaizan cu, cuti ti ve ten zohman lam nawn lo, thengrep vuak thlak vek an han reprep ti si. Cu an vun khawm, vun khawm ih a thaizan ah, a zan kha zohman lam lo, thaizan ah pitar pakhat kha um thei lo. Hallelujah a ti, a phar ih hla an rak sak ih a umnak hmun an ding ih hiti a sawi rero, lam rero thotho, mi hmuahhmuah an zoh thluh. Thuthang ṭha simtu pa ṭih lo maw si? Kan sayapa a pak fefe thawn, a ruh rere thawn run kawk nasa ke, an ti an rak thlir lai ah, cuih sayapa cu rung ding ih, lam ngaingai, lam nun nei ngaingai cu hi ka pi lawng hi si, a ti. Midang cu lam hlah uh ka lo ti ve ten nan dai thluh, lam nun ngaingai nan nei lo, nan thuphan, a ti. A nun ngaingai neitu cu lam hlah uh ti khal le a lam ih ka pi lam rero aw nang cu, a ti. Curuangah kan ti ve menmen ho khaw, thungai thlak in Jesuh Khrih nun nei, Jesuh Khrih lo ih tlei lo ih, Jesuh Khrih kha number one, khawm number one, Pathian lam number one. Cuti kan nun ih leitlun nomnak hmuahhmuah kha secondary, a nep thupi lo ih kan ret ih, Jesuh Khrih le a Thuthang ṭha le Thlarau lam nun number one ih kan ret si ahcun, unau, thih khal hi hlawknak a si. Cucu Paul ih nun a si, nunpi ṭeu nun ropi khal si. Cumi vek pawl cu ziang si, kumkhua nunnak nei taktaktu, mi piangthar fate, Pathian Thlarau neitu pawl an si. Thukham thar mi piangthar pawl zoh rero aw. Tui kan umdan ual al men ih um zohman um lo. Peter pawl zoh aw, John pawl zoh aw, James pawl zoh aw, Stephen pawl zoh aw. Lungto ih an den rero hmanah an phatsan lo si. An khuk an bil ih ban an phar men, Jesuh, ka thlarau run la aw, an ti. Amah dengtu pawl hrangah thla a cam, ka pa an sualnak run ngaidam aw, a ti. Paul khal Damaska khuahnar ih eng ih a sunthluk hnuah cun a nun a let si. Thuthang ṭha rori ah a thih tiang Jesuh Khrih Thuthang ṭha ruangah a thi si. Kir dual do, sawn dual do um lo. Mah khal voikhat cu a lung a leng ih a tlung lap, homesick in a ngai, a no tuk lai. Netah Paul in hruai duh nawn lo. Culo maw? An buai, group an khuai. Asinain netah kuat hnih Korin lam, Timote lam kan zoh si le, John Mark kha rak hruai aw, ka hrangah ṭhahnem tuk. An kir sal ho khaw. Pathian ah an lut ho khaw. Tlu dual do an um lo. Ti luanglang an um lo. Pathian le biaknak ah an fek an hnget si. Cucu ziang ruangah tile nun taktak an nei ruangah. Ziang ruangah so kan ti luanglang rero, ti sual sal ih kan um, kan hahdam hluah lo tile nun taktak kan nei lo ruangah si. Khrih kha kan nun a si taktak lo ruangah, Khrih hnak ai nun dang kan neih tam ruangah si. Tuzan caan ah kan zate in thih maw nun ṭha deuh, Khrih neitu hrangah cun a pahnih in a ṭha si. Hrilbul a um lo si. Cuih nun neitu kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah thar thluasuah an peksak hram seh. Lungawi. Zapi in dingin Pathian thangṭhatnak kan nei tlang ding ih, Crusade hlabu number paruknak hnak in timi kha Pathian thangṭhatnak nei tlang uh si. An simnak ih Bawipa in duhdawt sawn, An relnak in Bawipa in zaangfah. Kan theimi le kan hmuhmi hnakin in lainat, van ṭong khal in an sim, an phuang cawk lo. Kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhnak, zaangfahnak, in lainatnak a thuk in a kau sawn, a sang sawn, sim ṭheh thei um na maw, a tah cawk um na maw, Run tipi bang luang liam, kan nunnak kan damnak ziangkim a si. Tlannak in a ṭha sawn zaangfahnak hi, thawinak hnakin ṭha sawn velngeihnak. Sinai tlang ah kan tlin lonak a phor lang i, Kalvari ah thisen in in thuam aw. Kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhnak, zaangfahnak, in lainatnak a thuk in a kau sawn, a sang sawn, sim ṭheh thei um na maw, a tah cawk um na maw, Run tipi bang luang liam, kan nunnak kan damnak ziangkim a si. Felnak dan cu Eden hmual in in dawi, zaangfahnak cun in hawl, in ko sal. Nungtlak lomi sual le borhhlawh pawl hrangah cun kan suan ding ngeihsun cu a zaangfahnak. Kan sualnak le palhnak zate hnakin in duhnak, zaangfahnak, in lainatnak a thuk in a kau sawn, a sang sawn, sim ṭheh thei um na maw, a tah cawk um na maw, Run tipi bang luang liam, kan nunnak kan damnak ziangkim a si. Thla kan cam pei. Thuthang ṭha kan ngaithlak vekin hi milian mi aa pa vek i Pathian hnak ai lennak duh sawn, Pathian hnak ai sum le pai rinsan sawntu si lo i, hi Paul i nun vekin thil dang hmuahhmuahnak ai in Jesuh duh bik, Jesuh pakhatnak i rettu kan si cio theinak dingah Pa Pathian i duhdawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu Thuthang ṭha a ngaitu nan zate tlunah tu le kumkhua hmun camcin hram seh. Amen. Lungawi, nan zate Pathian lo thluasuah seh.